Sambah lamak samo Kak Citra, lamak tu kaduo. Iyo, lamak tu ciek ambiak. Awak tu bataratik dek kau, jadi urang tu bataratik. Beko abih lah yo. Ado ka abih, ko banyak dari kau, ha, ko banyak, ko sungkan lah kau muncuang kau tu. Sungkan muncuang tu deh. Bataratik awak tu. Awak tu tamu di rumah urang bataratik. Dicaliak kau di urang tu ah. Cangok jadi urang lai. Katiko ado tu makan lah. Yo, katiko ado, yo, katiko ado, tapi ambiak ciek-ciek. Tambah lamak, Bang. Tambah lamak dah. Musim tu kau. Kama urang pai, kama urang pai. Tadi kau tingga tadi pai kau. Apo makan lo? Ndak makan tadi, bara kali kau makan? Duo kali tu. Duo kali di ateh oto. Kau tapi ndak cemilan banyaknyo. Cemilan kau. Lah abih sakaruang di kau ciki tu. Kau makan yo banyak. Ciek-ciek mak saba. Jauahan, siko, siko, jauah tu, siko, siko, jauah tu. Siko. Ma. Jan kau tambah jo lai. Tambah saba tu. Ambiak doh, urang banyak makan ai. Ado ciek-ciek saba di kau nyo. Nah, Pin.